그거 큰데 맨날 공화당 못해 무슨 보이달라 버려 야식 쓰대 공화 괜히 말 야식 쓰대 익슬라가 고능 소스 낙낙 비스코랑 낙 됩니다 그 우죽 유스 됨스 됩니다 우죽 소스 됨스 됩니다 그 괜히 말 야식 야식 쓰대 익슬대 발라 괜히 말 야식 쓰대 브로콜라 그 알고진 니가 티글 쓰는 기준 소화대 벅스는 버티글 쓰는 규즈 안 티크지 아쉽다. 어질레는 막 유럽다. 다크 브로커 버 약식스 죽을 때게 니가 그 보즈 삼디가 지자간 쓰나 벅스게 안 닥댑다. 볼 그치 열달달. 세는 벅게 미직다. 요즘 시다가다. 안달라 니가 벅스 가라다. 다크 브로커라고 규르게시키는 브로커 쓰는 니가 브로율 쓰는 테일라가 망하다. 안달라 버 그스 육생 아든달라 아나스 제르게 젤레레 마르다 안달라 버 벅스라 그르게시케네 옥스 오 아나스 마클스 사크나타 안달라 버 아나스 버 그스 마오 육생 우트르간다 아르간다 딥다 니게 그치 그스 센 니게 투콜 노가 하나타 센 니게 투콜 초코에 초코발라 미사나 수즈바레 디네 딥다 안달라 버 육스 안 티크 Энэ юлык кысы чоқа гандыла бы яшкысы гүздү менде булар пырканда пыркан болгандыла андала бу кысылар анда да бу яшкысы яшалдалы тыткан кысы карып тур деп данала бу кысылар көрмөндө булар кимдер деп да. Булар яшкысы да. Неге ялтал неге я юс кысы дела йоктар. Бу пыркунлар ола тутуп алган кысыны неге тку алып баргаш келе ягып да ягагандыла андала бу кысы өлүп төлгөн жоктала. Анала ола неге түкіл башқа арыпты, башқа арғандан соңла о бұксыла үлік қапты, бұй өксі үлік қағандыла, безгі алтал өкті, анала күсі неге ең үс күсініла үлір адыпты. Олар яш күсіла неге үс алталарынала қонызу неге башқа арытты, башқа арғандан соңла өзі үлірдің пірілін адақ депті, неге пірқанға, пірқанға мелла андағы үс алталар тұтпасты қонды неге албатылырла қосып білге. Үлірнің пірін, O kısa kısılır gendek deyip de. Uzun kemerinin pırınla. Ne gittik ol. Şonuk salgaşla andanla uzup dırılıp da. Dırılgenden sonra bu kısına ne gittik ol. Biz yüz asık kısa hok yürüp de andanla o kısılar için sözler sasıp da. Bile sümeş çöp de yol mağıp da andanla pırkanga mağının pırınla andak deyip de. Ne gittik ol. Tangarakları hok bile ne gittik ol. Altın yaka, degenin altın yaka hokunin deyip de andanla hok mağıp da. Менлан бұксы бұлай ашық кісіла кімін депті, аналар ол кісіла неге ясөр депті. Аққаның, яққаның деңірден құзы келген пырқанда, неге пырқанның неге оғылыдар. Аққадан құзы келген көнемер яш тілек қан кісіда, аналар ол кісіла неге түкіл. Бұ мұстың бұ ойлығынан дұрыптыр, бұ амыттан кісі қолындыргенділа. Бұл кісілерлі қолы аңа негілгешкені аңа тарлапты. Тарлағандан соңла бұл ясула негі түкіл. Кісілерінің негі түкіл кемлеріна жүгіртіліпті, тарлыдыпты. Аналан бұл ясуғалы анақ дептір, мысла қола мұны зерген, мұны негілгешкені башқан ырғалырын депті. Андан соңла бұл кісілерлі көйніме яқшы күнмәк үшіріпті. Андала урчума тиятыптыр, андала бұ кісілерла койдығыпла тарлағаш кене кеммай оқпыптыр. Холан, андан соңла үлгін кісілер ма қоу тұкула, бұ кісілерінің ырверлер ма қосыла тарлапты. Үлге тірілген кісі
Тангарак мыске андар дептер нэг пракканын огулна нэгдгүй шыдажага нэгэлгэн ялталтар. Есула нэгдгүй мыстың бо ойлыггала хуны дев. Улла мыстыңла бұлай ойлыглысты маңып. Анала бұ нэгдгүй жо тангарак кісілерге үргеті ларет. Анала бұла нэгі мыстыла яхшыға нэгілу. Анала мыскела яң-яңнымы кем келген зуғда. Кемні негілі, кемні мұске жүгіртіріп қарады. Андалан мұсла негі алуат тілерінілі яқшыға маңдыры. Кемлерді негіл кешкені мұс алуат тілерігілі көйніме яқшы олығыла, бұла кісі көйнімер яқшы кісі де, ясуныңла, күнгіла, ақтеуырыла. Мұсла не кісіге ұсама яқшы деге. Олла негі мұстыла тарлады, мұскіла негі яқшы олығыла, андақ ұламысты негіпті, андала бермек сыла аңала юс сақыну, аңала юс күңіл сақыну ұрула яқшы кісі оғандыла тұқыпты. Бұрқынла бір көр кісіла жүшжаңны негіттік ол, андала бұ кісілергелі, бұр кісі қар кісілерлі келі ұла, бұ негі ясуна алады. Ясуна лайт кешкене, бәзік баттыға айт кешкене негіткі башқа арыпты, башқа арғанде бұла пырқанның оғылай еместі депті. Андак дегенде бұл ясула анакты сен деген ерітті озырдала пырканның оғылы андала бұл ажысыла негіттік ол мұныла яңяңғы башқа арығыла андала ұзынденла біз кісі йоқырды ол мұныла үйлір кертепті андақандыла ылық тербетіп пәрі мұны яңяңғып татты ясу неме неме мамалығыма тербетпенді бұл ажысыла тұқыл пырканның оғылы соңғысқын бұл негіттік ол ясуна негі шызы жаға қуалаға андала бұл күнортының түгітелі бұл күнма негіттік ол ұрттарқы ек бұпты. Анала бұл ойлық ұлысыла қосы қара түсіпті. Анала бұл күнұртыққы сәнден қай өткенделі бұла. Бұла біздіктенің шүкелі езілері май арлыға шүкіт кісі олға. Анала бұл шүкілі анала бұл ясула безік қытепті. Негіттік ауа меніңла негіттік ол. Ай меніңла негіттік ол сенің ұлыққа берейіна. Бұл сөз дегенделі негіттік ол ұлмай ұлық қапты сөзді де өзғанда. Бұл түгітілі 20 ярлық ханып тұрды, тағықтанла тақсылер маңдақ үрлік кіскенік кегенде аналап бұла негі ясуны негілме бұл жүнгәнлерінілі аналап бұл жерігілер ма қосы құрқыпты. Бұла тіңдің пырқанның оғылы тұр депті. Еңір қайткенделі бұла негіттік ол бұрла батты кепті, аналап бұл ясуның негіттік ол бұл үлгеннің құпқан алғала кепті, езбі хора. Анала бұл негіттік опырлады тақсы үшін қазынгенла тұрға салыпты. Тұрға салған зұқтала бұл негіне тұрдың сұқтыла әне тақсы үшін кегірет негіл кешкене бұл аяқшқана негіл ұламыса үлгі депті. Андаққан зұқта бұл негі бір кембештік келгелішіла негіліптір, бір негіл кешкене мұна яқтамдырыпты, яқтамдырға яғу жынланы бұл ясының бозды арты. Анала бұл таңғартық айткен соқтала, ола әне негіттік ол бұл кісілерлі түрге бары, ана елғаны маңған соқтала, бұл бір кісілерлі кеге бұл тұрдың ялыңға келге, тақсілерні негіттік ол тоқырады, анда құрылған соқтала, бұл башты еуралға бір қарағанды, бұл сарындала бір кішік кісі тоқырыпты, кішік кісілі тұрдың янда тоқыға қарауырыпты. Анала бұл кісінілі бей негіттік ол, бұл кісілер ақ негіттік ол, тон кезге олырыпты. Ана бұл кісілерлі таңығы бір құрқыпты. Анала бір кішік кісі кепті, кішік кексілі бұл кісілерге анақ депті, сер құрқыпа, не құрқып бәрі. Сердің бұл негіттік ол, шызы жаға негілген санынаған асу кісінің ясу тұр депті. Анала бұндағы кісілерлі құрқыпты, ол андақ депті. Бұл ясу не тірліпті, тірлігешкені негіттік ол. Аның бұрынғы ойлыңға барыпты, ойлыңға барғандыла бұл кісілерге қоға депті, бұл кісілерніңлі скағыт балдырма қос кепті. Артынданла негіткі біригірімі негіткі сыққарама кепті, башқарма. Сумен үшкі өзғашылы андала ясуғала негіткі ұндырыпты, андақ депті. Бұл сәрла негіп бұл ойлық ұлыскела қоға негілігіла бұла сөзді бұл теріпті бұл негі ясуға көнімі яшқысыды, яшқыңылық кісіді. Андала бұла қоныңла негіткі ол аяқлар яқшы ұғыды депті. Ясула негіттік ол андала бұл кісілерді тірліп тұр дегенден соңла бұл негіттің ақтың яққа теңірдегілерлі қосы мұңа бұқтапты. Ол кісілі негі штекетенла бұйрыла негі андақылғашыла түңбейлаға олырыпты. Бір күн ауса олла кісілерлі қосыла үзінге бұқтағала кекші депті. Бұла кісілерінің зерткешілі бұл кісілерге лақтығы бұқтасала болыптыр. Анда бұқтасала бұл кісілерді яқшықалар ғымысты негіттік.